Шупашкар районӗнче вырнаҫнӑ ҫӗнӗ йышши фермӑна пӗлтӗр хӑпартма тытӑннӑ. Кунта харӑсах 600 ӗне вырнаҫма пултарӗ. Пӗтӗмпех автоматизациленӗрен ӗҫлеме йывӑр пулмӗ. Пач урӑхла, халӗ кашни ӗне хӑйне мӗнле туйнине компьютерпа сӑнама май пуррине пӗлтереҫҫӗ кунта тӑрӑшакансем. Мӗнле майпа? Хальлӗхе мӗн пур вӑрттӑнлӑха уҫса памӑпӑр. Ҫулталӑк вӗҫӗнче палӑртнине пурнӑҫа кӗртсен тепре килсе кайӑпӑр-ха кунта. Паянхи кун тӗлне ял хуҫалӑхӗнче пӗтӗмпе 80 ытла инвестици проекчӗ пурнӑҫланать. Сумми пирки калас пулсан, инвестицисем пирки вӑл миллиард та 200 миллион тенкӗлӗх примерно кӑҫал фермӑсем строить тӑватпӑр эпир. Пурӗ пӗрле илсен, теплицӑсемпе пӗрле растениеводствӑпа животноводство тепӗр хутӑш илсен 6 миллиард ҫурӑлӑх. Пӗтӗмӗшле илсен кӑҫал 7000 выльӑх тӑмалӑх ҫӗнӗ комплекссем строить тӑватпӑр эпир. Вӗсенчен ӗнтӗ 5785-мӗшӗ вӗсем сӗт суса илмелли выльӑх комплексӗсем. Патшалӑх пулӑшӑвӗ кӑҫалхи ҫул 2 миллиард та 700 миллион тенкӗ ытларах. Пӗлтӗр пулнӑ тӗрлӗрен программӑсем, кӑҫалхи программӑсем те пурте ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Выльӑхсене тӑрантарма хуҫалӑхра темиҫе ҫул ӗнтӗ куккурус акса ҫитӗнтереҫҫӗ. Унран хатӗрленӗ силос выльӑх-чӗрлӗхшӗн, уйрӑмах сӑвӑнакан ӗнесемшӗн тулӑх апат шутланать. Ҫавӑнпа та ӑна кӑҫал 550 гектар ҫинче ҫитӗнтернӗ. Сӑмах май, кӑҫал асӑннӑ культурӑна 18 районта акнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.